Ha'u fó bandeira nasionál. Atensaun. Markar pasu. Frente. Marxa. À direita rodar. Markar pasu. Atensaun. Altu. Eskerda, direita, bol, erip. Eskuta. Bandeira nasionál está pronta. Kontinénsia bandeira nasionál! Direita, bol, erip. Dois, três passos à retaguarda. Marxa. Pela esquerda, direita, perfil. Erip. Olhar frente. Kontinénsia bandeira nasionál. Erip. Sar kontinénsia. Erip. Atensaun. Markar pasu. Meia volta, bol. Erip. Em frente. Marxa. À direita rodar. Bondia ba Covalima tomak. Antes tutan liafuan ruma, ha'u hakarak husu ha'u-nia oan sira, sobriñu sira, estudante sira, atu hatete ba ita-boot sira katak wainhira ita hasa'e daudaun hela bandeira, labele bokan tesik bá tesik mai, labele barullu. I agradese ha'u-nia alin, maun polísia, mak ohin aviza imi atu hakmatek, atu imi hatene didi'ak. Mean, metan, kinur, mutin, ida-ne'e la'ós fasil, oan sira. Labele halimar tesik bá tesik mai, labele ko'alia, labele book malu, iha momentu ida-ne'ebá, hotu-hotu tenke hamriik hakmatek, lori fó onra, respeitu ba ita-nia bandeira nasionál. Imi rona ka lae? Orsida sei hala'o, nune'e to'o iha aban. Aban dia 2 de junho, maka loron internasionál, loron mundiál ba direitu labarik sira-nian. Aban ita sei fahe tan liafuan ruma kona-ba ida-ne'e. Maibé dala ida tan, kuandu iha tempu, momentu ida dada ona bandeira, grupu isar bandeira hanesan ohin hakat mai hahú hasa'e bandeira ba leten, kesi daudaun hela bandeira, antes hasa'e hotu-hotu tenke hakmatek. Ha'u ohin sente kontente tanba ita-nia Ministru da Edukasaun mak mai. Ha'u hakarak husu ba ema boot sira, labele baku ami labarik, fó tempu mai ami estuda barak, tanba ami mak futuru ba nasaun. Ha'u hakarak ema boot sira rona ami-nia lian, ho respeitu ami-nia direitu. Hato'o ha'u-nia parabéns ba alin sira hotu iha Timor-Leste, i espesiál liu ba iha alin sira ne'ebé mak iha munisípiu Covalima, tanba ohin dia 1 de junho, loron mundiál ba labarik, i loron alin sira-nian duni. Ita basa liman ba alin sira hotu. I ita-nia atividade eskola komemorasaun loron ohin nian mós ita iha konkursu ba iha sobu monta brinkedus ba alin ki'ikoan sira, no mós ita-nia atividades seluk mak ba iha pinta dezeñu i orsida lokraik. Demonstrasaun ba te'in hahán di'ak ba labarik sira, biblioteka hale'u ou sira bolu Mai Ita Lee. Iha trek ida ne'ebé mak hamriik iha kotuk, alin sira karik orsida bele asesu ba iha ne'ebá. I iha mós atividade seluk ne'ebé mak husi organizasaun seluk sei fasilita ba loron ohin hodi anima alin sira hodi asesu ba informasaun sira ne'ebé mak karik ita-boot sira asesu. Iha diskursu públiku ne'ebé mak ita iha ne'e, ita iha júri na'in neen, sira na'in-haat ne'ebé mak husi Covalima, maske sira-nia oan rasik, ou maske sira-nia família rasik ne'ebé mak orsida tama iha kompetisaun konkursu públiku, maibé sira sei la afilia ba iha interese privadu sira-nian. Maibé sira sei kaer akta ida ne'ebé mak orsida sei lee mós. Merenda eskolár, kapa, ai-han ne'ebé eskola prepara ba estudante sira, liuhusi programa Ministériu Edukasaun Timor-Leste nian, iha territóriu Timor laran tomak. Merenda bele hamosu fraternidade kapás iha eskola. Bele han ai-han ne'ebé hanesan katak la define ba ema riku ka kiak sira-nia oan. La sente hamlaha bainhira tuir prosesu aprendizajen iha turma laran no seluk-seluk tan. Desvantajen husi merenda eskolár mak hanesan atrapalla oras hanorin ba profesór sira, tanba demora liu no lakon tempu. Inan-aman nia obrigasaun boot atu tau matan to'o labarik ne'e madura. Atu nune'e labarik ne'e bele dezenvolve an, matenek no bele atinje buat hotu ne'ebé nia mehi ona ba futuru. Tuir vizaun no misaun inan-aman nian. Buat hirak-ne'e la'ós servisu ne'ebé fasil. Tan ne'e, prosesu ezisténsia labarik nian atu haforma nia an no nia karakterístika, buat hirak-ne'e depende inan-aman sira. Inan-aman nu'udar ezemplár no fó tempu ba oan sira atu hasoru malu ho família. I inan-aman mós nu'udar xave ba estratéjia atu rezolve problema hirak ne'ebé oan sira enfrenta. Labarik timoroan barak mak labele asesu ba direitu edukasaun. No ida-ne'e fó impaktu boot ba sira-nia abilidade no dezenvolve sira-nia poténsia. Tuir estimasaun, iha de'it labarik 5% mak asiste ba direitu edukasaun báziku pré-eskolár. Jeralmente, eskola sira iha Timor-Leste la hanesan fatin seluk ne'ebé bele simu labarik sira. Eskola hirak-ne'e barak mak dook husi uma, no mós klase ne'ebé la adekuadu, menus bee moos, saneamentu no ijiene. Inan-aman sei fó korajen ba labarik sira, oinsá ita bele kaer metin prinsípiu normas kulturais Timor-Leste nian. Edukasaun importante ba ema hotu-hotu, liuliu ba labarik sira. Edukasaun hanesan xave ba abu dezenvolvimentu nian. Ita hatene katak edukasaun la'ós de'it xave nasionál, maibé mós ba internasionál ka mundu tomak. Kuandu ita haree ba kultura ita-nian, hodi eduka labarik nia sai di'ak no matenek, la ho violénsia, presiza formasaun ne'ebé kualidade ba manorin sira, oinsá hanorin la ho violénsia. Métodu edukasaun ne'ebé di'ak ba labarik sira presiza kolaborasaun hamutuk inan-aman, família no komunidade. Tanba ne'e, kuandu labarik ida atu aprende ho di'ak, presiza domin husi inan-aman. Tanba la iha domin maka labarik sira sente la kontente ou depois Indonézia dehan dianaktirikan. Inan-aman bele komprende no eduka sira-nia oan la ho violénsia, maibé ho domin no pás. Ita hotu hatene katak timoroan barak mak sai vítima ba violénsia iha miléniu ida agora. Liafuan violénsia katak kualkér asaun, ka asaun lubuk ne'ebé komete iha situasaun iha família laran ne'ebé mak afeta ba labarik nia fíziku. Kualkér asaun seksuál, insulta ho nia fuan aat, hamoe, halakon labarik sira-nia kapasidade, estraga, hadau ema nia sasán, limita liberdade sira labarik nian. Agora daudaun ita haree ou rona katak iha ita-nia nasaun labarik barak mak hasoru violénsia doméstika. Violénsia doméstika mak hanesan abuzu ba labarik sira. Violénsia doméstika iha nia tipu oioin. Violénsia fíziku, violénsia seksuál, violénsia ekonómiku, violénsia psikolójiku. Ko'alia kona-ba direitus umanus signifika ema hotu-hotu iha direitu ne'ebé hanesan iha lei nia okos. Iha biban ida-ne'e, ha'u hakarak foka liu ba direitu labarik ne'ebé ita konsidera importante tebes ba ita hotu atu ita fó atensaun. Nasaun hotu-hotu preokupa tebes ho direitu ba labarik. Tanba preokupasaun ida-ne'e, liuhusi Asembleia Jerál, loron 20 fulan Novembru, tinan 1989, hasai ona Karta Rezolusaun númeru 44/25, kona-ba direitu labarik, ne'ebé kompostu husi artigu 54. Objetivu atu proteje, garantia no defende nafatin direitu labarik sira-nian, espesialmente ba labarik sira iha ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Hanesan aktu konkretu, horisehik ita hala'o ona selebrasaun misa hodi harohan ba labarik sira iha Timor-Leste, liuliu ba labarik sira iha munisípiu Covalima. Audiénsia sira mak ha'u hatene. Timor-Leste hanesan nasaun foun ne'ebé hamriik iha ambiente globalizasaun. Liuhusi prosesu demokrátika internasionalmente. Tanba ne'e, politikamente, obriga Timor-Leste atu asina konvensaun oioin kona-ba direitu labarik. Inan-aman mak sai líder penting iha família ita-nia laran, hodi eduka oan sira liuhusi edukasaun informál. Nu'udar responsabilidade inan-aman, tenke hanorin oan sira oinsá atu bele hatene respeita iha família ita-nia laran, no mós iha komunidade ita-nia laran. Atu dehan ne'e ba ita hotu katak, bainhira la iha inan-aman mak sei la iha oan. La iha inan-aman mak oan sira la iha iis atu moris. Tanba iha inan-aman harii uma-kain sai ema ida, foin iha oan. Ida-ne'e mak hanaran família. Nune'e, ho provérbios portugés balu hatete nune'e: Sem ti, a minha vida é como um peixe que está fora do mar. Katak, la iha ó, ami moris hanesan ikan ne'ebé moris iha rai-maran. Signifika, se la iha inan-aman mak oan sira moris sei namlele hanesan ai-taku ne'ebé namlele. Labarik mós importante, labarik mós iha folin, labarik iha dignidade, hanesan ho ema boot ka adultu sira. Ha'u mós hakarak hateten katak, temi labarik la'ós de'it hosi tinan 17 mai kraik. Maibé, maske iha inan nia kabun laran, mós iha direitu atu hetan protesaun hosi inan-aman no mós hosi governu. Nu'udar inan-aman iha responsabilidade boot atu proteje oan sira, liuliu iha sira-nia vida moris. Oinsá Timor-Leste nia kultura rasik hodi eduka labarik sira sai di'ak no matenek, maibé la uza violénsia. Atu hamosu hodi haforte edukasaun família i regras karik família. Signifika investe maka'as iha edukasaun em jerál, i liuliu investe hodi haberan, as liután edukasaun família no edukasaun infantíl. Atividade ida-ne'e hatudu uluk husi inan-aman ho viziñu sira atu nune'e oan sira bele bá naktuir. Desvantajen merenda eskolár. Merenda eskolár la iha kualidade tanba ida, foos kualidade ladún di'ak. Dua, dala barak mak halo ami-nia kabun moras. Meus senhores e minhas senhoras, a implementação da merenda escolar no nosso município, vou trocar o tema do meu discurso, impacto merenda escolar, impacto merenda escolar à saúde das crianças. Ohin mai atu halo saida? Pinta halimar. Ita hatene pinta? Tinan hira? 6. Agora atu halo saida? Dezeñu. Dezeñu ita hatene ka? Hatene? Hatene pinta? Sin. Lee hatene ka lae? La hatene. Seidauk hatene? Pinta hatene? Sin. Ita orsida atu pinta saida? Pinta kaja. Uma ka? Sin. Ita pinta di'ak ka la di'ak? Di'ak. Di'ak. Oke. Di'ak, sé mak rona ha'u tau liman iha ulun? Sé mak rona ha'u fekir liman dala ida? Sé mak rona ha'u basa liman dala ida? Sé mak rona ha'u hakfuik dala ida? Liman fuan hatudu ne'e tau ba iha inus. Sé mak rona ha'u liman fuan boot tau ba iha tilun? Sé mak rona ha'u basa liman dala ida? Agora liman hotu tau iha ne'e. Baku kelen dala lima. Ida, rua, tolu, empat, lima. Laranja tetun saida? Orange ne'e tetun ka? Hamraka matenek, parabéns. Basa liman ba nia. Azúl ka biru ka azúl? Biru ka azúl? Azúl ka biru? Surat-tahan. Surat-tahan kór saida? Mutin. Mutin. Di'ak. Ha'u sei lulun fali ba rua. Agora, ida-ne'e kór saida? Laranja, tetun saida? Saburaka. Kór saburaka. Labele saburaka de'it, se kór saburaka, ne'e mak kór, se saburaka de'it, entaun saburaka de'it han ne'e. Agora ha'u sei taka, ha'u taka fali, depois ha'u dudu neineik-neineik. Atu nia bele bá hotu iha fatin sira iha surat-tahan ne'e. Prontu? Prontu. Ita loke hamutuk. Sura. Ida, rua. Ne'e saida? Borboleta. Ne'e haree hanesan saida? Borboleta. Sira balun ne'e haree ida-ne'e hanesan borboleta. Balun haree hanesan saida? Lakataru. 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 Balun haree hanesan saida? Borboleta. Borboleta, di'ak. Agora, entaun ha'u sei hakerek iha ne'e. Entaun ha'u tau ne'e dehan. Oke, entaun mana sira fahe surat-tahan ne'e? Criança, tá, tá, babi. Agora ita taka. Oke, taka. Dudu, tuir kór ne'ebé mak iha. Ita maran hotu ona, la halai ona. Agora imi di'ak loke imi-nia surat-tahan, imi haree took figura saida mak imi-nia surat-tahan laran. La hanesan, loos ka lae? Ha'u halo borboleta. Halo borboleta di'ak ka lae? Di'ak. Dezeñu saida? Lenu. Oke. Mai. Coba. Nalia, ha'u gosta lenu. Manduku. Manduku. Wah. Ha'u gosta manduku. Imi hakarak kanta tan ka lakohi? Oke, hakarak ka? Oke, ami múzika. Objetivu xave mak atu halo komemorasaun ba loron labarik nian, ne'e objetivu primeiru, maibé objetivu xave husi atividade, kada atividade, maka hanesan atividade biblioteka hale'u mak atu hasa'e konsiénsia alin sira-nian kona-ba importánsia lee ne'e rasik, i objetivu husi dezeñu mak oinsá atu halo abilidade ba alin sira, ba iha oinsá atu halo dezeñu, depois hato'o mós sira-nia inspirasaun tanba alin sira bele hato'o sira-nia kriatividade liuhusi dezeñu nian. Agora ami iha biblioteka hale'u iha kareta tolu, ne'ebé liuliu kareta ida agora ne'ebé ami hetan husi DFAT, ne'e suporta husi DFAT, ne'ebé ami bele ba liu distritu tanba ho área rurál sira ne'ebé labele asesu estrada ne'ebé saida tebes. Entaun ida-ne'e bele asesu buat ba iha área rurál sira. Entaun labarik sira kontente loos, wainhira sira hatene katak Alola iha kareta, liuliu iha kareta boot ne'ebé bele asesu to'o iha sira. Kuaze eskola sira ne'ebé ami bá, labarik sira hotu-hotu interesante tebes atu asesu ba biblioteka hale'u ne'e, sira baibain dehan, wainhira ami bá fatin ida hotu atu fila, ami atu fila, sira hateten. Keta haluha mana sira mai fali, maibé labele mai mesak, mai ho livru. Tanba ne'e ida-ne'e mak buat barak ne'ebé ami hanoin katak alin sira-ne'e presiza atividade, mós presiza atu hakarak atu lee, hakarak atu konta istória ba sira, hodi bele hatene mós saida maka sira-nia hakarak. Tanba durante ne'e dala ruma atividade iha baze ladún iha, tanba ne'e hanesan ne'e parte ida oinsá atu kria atividade iha sira-nia distritu, sira-nia suku ne'ebé sira hela ba. I biblioteka hale'u ami halo la'ós iha eskola-eskola sira de'it, maibé ami halo mós iha komunidade. Wainhira labarik sira feriadu, entaun sira la iha atividade, ami bá iha komunidade sira-ne'e. Isba. Rua di'ak? Di'ak, tuur tiha. Ba, haree took, imi-nia matéria agora to'o ne'ebé? Pájina 25. Loke imi-nia livru ne'e, no akompaña buat ne'ebé hakarak kuadru, rona ka lae? Rona. Asika, fó-nia utu mak haree. Lili, ó lakohi ida utu hakerek, Lili. Lae, ida paling bagus lah. Lili, ó hakarak nonton Real no Barca joga ka lae? Ha'u nonton, Barca menang sá. Real mak menang ka di'ak? Barca sá. Real. Ha'u haree imi na'in-rua demais loos ona, eh. Se imi na'in-rua hatán dala ida, sei bá tiha fali udah barang. Oi, la'o, nusá mai tarde? Ha'u la gosta alunus mai tarde. Ohin loron se la tuir ha'u-nia aula, bá fali udah barang. Di'ak, ita kontinua. 4 vezes 4? 6. Hira? 6. Beiik hanesan kuda, hanorin la atensaun, husu la hatene, malandru. 5 vezes 5? 25. Ha'u haree ó ne'e demais loos ona, entaun mai sala ka lae? Nusá sala tuir mestra? Ba, hakne'ak ne'e, fatin mak ne'e. Mestra, halo hanesan ne'e kastigu fíziku ba Siu. Ami iha direitu atu hetan edukasaun, la'ós atu hetan kastigu fíziku. Saida mak ó bele halo, wainhira imi sira nakar? Mestra tenke uza dixiplina pozitivu. Dixiplina pozitivu? Saida mak dixiplina pozitivu? Dixiplina pozitivu mak dalan ida ne'ebé mak atu eduka ami, la ho kastigu ka violénsia. Oh, uluk ha'u sei ki'ik hanesan imi, ha'u-nia profesora sira hanorin ha'u baku. Ne'e mak ohin loron sai mestra, ne'e katak halo di'ak, la'ós halo aat. Lae mestra, se mestra uza baku, ami sei la aprende ho di'ak. Ami sei aprende violénsia husi mestra. Oh, no, no. Oh, afinál hanesan ne'e. Imi iha direitu, maibé imi mós obrigasaun atu estuda. Labele mai eskola tarde. Se mai tarde, imi sei la aprende buat ruma. Rona esplikasaun, atu nune'e imi bele komprende. Husi ohin ba oin, ha'u sei la uza kastigu fíziku. No ha'u sei uza dixiplina pozitivu hodi eduka ha'u-nia alunu sira. Kastigu fíziku la'ós dalan di'ak atu eduka labarik sira. Hapara violénsia ba labarik. Pau, malana para poe, asi o deko la hatene ba hatene be. barak ne'e ka, foin okos ne'e. Di'ak apá. Ferdi, Eti. Oinsá amá? Ohin loron imi rua tenke bá fa'an modo, lalika bá eskola lai. Amá, ami atu bá eskola. Loos duni, na'in-rua tenke ser bá fa'an modo. Labele hein de'it osan husi rai. Labele, na'in-rua ohin loron tenke bá fa'an modo, lalika bá eskola lai. Fa'an hotu mak fila, la hotu la fila. Modo, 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 modo. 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 Eti, rai para manas. Eti, ita fila ona bá. Ih, ha'u mós la komprende apá ho amá nia hanoin. Oinsá haruka ita mai fa'an modo no la hatán ba eskola. Loos duni. Entaun oinsá? Entaun, liu mak ita fila ba uma, hodi esplika ba apá ho amá. Modo, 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 modo. Modo, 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 modo. Boa tarde, amá. Boa tarde. Sá fila ona, modo hotu ka lae? Modo hotu ka lae? Sá fila ona, modo hotu ka lae? Modo hotu ka? Osan mak ne'ebé? Osan mak ne'ebé? Amá, modo la hotu. Modo mós la hotu. Amá, ami iha direitu atu bá eskola. Se ami la bá eskola, oinsá ho ami-nia futuru aban-bainrua? Ami iha direitu atu eskola. Ai, loos duni, amá. Ita halo sala ba ita-nia oan sira. Edukasaun mós importante ba ita-nia oan sira no ba ita hotu. Duni apá, ita halo sala duni ba ita-nia oan. Komesa agora ba oin tuan mak tenke kaer servisu no sira tenke bá eskola. Sé mak hatene aban-bainrua sira na'in-rua sai matenek boot hola kareta fó ita hodi bá fa'an modo. Se sira bá eskola hetan di'ak, sei foti nasaun Timor ba oin. Loos duni. Ami mós sei ajuda apá ho amá bainhira ami sai husi eskola. Edukasaun importante ba labarik, família no nasaun iha futuru. Aban-bainrua ida-ne'e ba futuru, ami kontente ba direitu ne'e. doutora.